Slam ñu ngi leen di ziar di leen jox cër bu baax fii ci 94.5 Dieuwrigne Slam. waaw Mame Diarra Slam maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi déglu Dakar FM ñëpp ñi ngi doon xaar émission bi aussi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen wax Slam. ci 94.5 seen émission Slam ci xol di am mardi bu jot. waaw 19h30 ba 21h30. fii ci 94.5 Dakar FM la rajo Bonheur 94.5 seen émission Slam ci xol ngeen ci ànd ak Dieuwrigne Slam. Mame Diarra Slam. kon bi ñu def nag lu dul rek démarrer léegi ak ki nga xamante ne moom moo di Amir Souleymane la morceau bi nga xamante ne moom moo di. That My Walking. ñu déglu ko. Okay, I'm going to do one more poem. Okay? And this is by request by Mr. Man in the back. I'm a dead man walking, a mute man talking, a blind man watching. My brothers died, and I've built our coffins much too often. And it gets so dark when our mothers cry. I know more than I want to, but not nearly enough. I thought I was writing for the love, but it just turned to be lust, and my trust in us was gullibility. The reality's just that. I'm not who I was, nor who I will be, but sometimes I feel me visiting, and I fill me with the lush scent of soul, the flavor of feeling, a rush of color. I think the pleasure may kill me, the pressure squeezes and spills me into the language of the unseen, the unthought, and the undreamed. And my heart begins to pump the thick, rich fluid of verse, searching for a simple word or phrase to fill the phase between the wet nurse and the black hearse. And I know sometimes my words lack worth, lack depth, lack girth, lack the distance to travel from heaven to earth, or from mind to brain, or from soul to flesh. I hold my breath in a hollow hope that my hopes ain't hollow. It's just a message in a bottle, or a genie in a bottle, or a baby in the bottle, or a wine when it's bottled. The symphony of me is stuck in staccato like a broken breakbeat. Breaking the final into bits of blackness, spinning in circles. Come down, selector. Last night the DJ took my life and left the speakers empty and the speakers speechless, and the dancers still dancing or not. They don't see our music as musing, merely amusing amusement. How could they know in basement booths we balance a nexus between the soul and the fleshes with a science of intellect is? We rock jeans like a necklace and drop jewels in gutters, but they fooled our mothers into thinking that they could raise sons in the darkness of night. But isn't the night always dark before the sun is raised? And when the sun is raised, doesn't he make the block hot, and the eyes squint, and the breasts sweat, and the trees grow, and the children play? The raised sun makes the pavement see the wavy apparitions, the mirage of future. But I know I'm a dead man walking, a mute man talking, a blind man watching. My brothers died, and I've built our coffins much too often, and it gets so dark when our mothers cry. So now I'm walking a thin line between love and hate, between words that are spoken and beats that break. There's a thin line between a bullet in the chamber and a bullet in the brain. I'm civilized, sane, the little savage in me. There's never a little savage in me, it's a lot of passion in me. And sometimes the soul rolls out of control without a glass of Remy. And some niggas are fine with being slaves just as long as master's friendly. And others spit fire at mass until the Mac is empty. You don't need to pass a semi to see the assassin in me. But know that no soul is taken accidentally. The angel of death has an itinerary and snatch you right out of your Bentley, right out of your Gucci jeans, and right out of your Fendi, right out of your dashiki, and right out of your Kenti. Allah has written his book and there's no erasing the pen's ink. So why do we ignore what God knows and rely what men think? We're just boys in the back street trying to get in sync. My balance is off. My talent is lost. I've made my art, but she's banned, of course, and I can hear in the voice that we're nearing divorce. So before I hear him in court, I may have to kill my dreams and bury the corpse. I should have teared for the loss. I feel like I'm bearing the cross, but my conception is so far from immaculate. For the most part, we a bunch of bastard kids.
Our fathers are gone. Caught on a sacramental masochist because our lives are dead wrong, but resurrected like Lazarus because our mothers are strong. And our romance is about as romantic as the master's kiss, but we have got to move on. And our lives is about as painful as the master's whip, but we have got to move on. And I wish I could just sing for justice, but I know no such song. I know about Shahada, Salah, and Quran, Jihad, martyrdom, and homemade bombs. And sure, they're gonna say I'm wrong for talking about homemade bombs, but it leaves the free world could drop A-bombs and napalm. And got enough to ask, why do they hate us when they still got the blood on their palms? When they stayed long and sang songs about freedom and justice all bloody day long. They claim to live right, but they have got to be dead wrong. And me just because I'm so young and headstrong, but right now I'm ready to run headlong into enemy fight with like we desire death. I just got the same blood that pumps through a lion's chest. I come from a line of warriors that take off their iron vest, unsheathe the sword and spread to the thick of the mess. So I am begging them now, send me your best. There's only two possible outcomes. One, I can send them to rest, or two, they can send me to my Lord. I like the second one the best, but I will kill their killers and live and settle for less. Cause I'm already a dead man walking, a mute man talking, a blind man watching, brothers die, but I won't build all coffins, and I will not take part in that. That's in my heart's kin. I'd rather die. And the whole universe was born from one love. Amir Souleymane. Amir Souleymane ba tey Dieuwrigne. waaw Amir. nga doon décortiquer Amir Souleymane. waaw xam nga Amir dafa doon nit koo xam ni nit ku doy waar la nit ku spirituel. xam nga Amir boo doo xool moom américain la bu bokkoon ci groupe yu mag yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon États-Unis ñu mel ne ay Lost Poets ay groupe yi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo fa doon def slam ñoom ñoo fa doon def hip hop bokk laa bëgg a wax ñoom ñoo ko doon def foofu boo xoolee moom bokkoon na si freestylers yi gënoon a mag si États-Unis donc nag suñu boroom xam nga rek lu muy def yàlla moom moo def moom mu tuub nekk jullit nekk musulman waaw nekk musulman et puis fii la ñëw Sénégal nekk ku bëgg Sénégal tamit nekk taalibe Baye Niass nekk koo xam ni tamit léegi lépp lu muy def lépp lu muy bind dafay doon loo xam ni si mbiru yàlla lay wax boo xoolee texte bi jàll léegi dañ koy may ñi nga xamante ni ay anglophone lañ maanaam ñi nga xam ne dañuy islam lu bëree bëri ci anglais donc day baax ñu leen di may morceau yu mel nii li ñuy wax lépp si mbiru yàlla lay wax mbiru suñu boroom ak doomu aadama ndax boo xoolee li muy wax naan dead my walking maanaam du dee di dox lay wax te boo xoolee nekkoon na sax demoon na ba nekk loo xam ni ci mbedd mi dañ ko doon dégg lu bëree bëri ñu naan man damaa dee ba pare di dox donc loolu lay wax ci biir texte bi nga xam ni moom moo jàll léegi muy Amir Souleymane. merci beaucoup Amir Souleymane dee ba pare di dox ñu ko fiy def bari na de. fi mu toll nii su ma nee dee ba pare di dox maanaam waxin la te tamit dégg-dégg bi tolluwaay la. dëgg la. tolluwaay la pour nit ñi comprendre ko noonu. dëgg la donc moo tax même ku déggut li nga xamante ne moo di làkkam. da nga koy yëg. parce que fa lay waxee ndax xol lay waxee. dëgg la dëgg la. merci beaucoup loolu dafay gën a delloowaat nit ñi ci borom bi. mais bu ñu jógee ci Amir Souleymane dañu dem seeti ki nga xamante ne mooy Arif. Arif waaw Baye Cheikh. Baye Cheikh waaw Baye Cheikh. kon dafa tuub. Baye Cheikh turu artiste bi mooy Arif rek. mooy Arif waaw. waaye léegi am na ñoo xam ne ñi nga xamante ne saa su ne ñu ngi changé seen tur yi. waaw ñuy bàyyi noonu. moom la mère Fatou Yéli di wax nañuy bàyyi tur yi. nañuy bàyyi tur yi waaw. mais kooku moom mooy Baye Cheikh ñu koy wax Arif. waaw. ñu déglu ko. The whole universe was born from one love, Adam and Eve. The first mission was peace, love, and harmony. Sound like a rebirth, like the legion of the phoenix. Love is really perfect. Otherwise, I just want you to listen to otherwise, and you will not think twice. It's natural advice of your curse. I'm feeling fine, and I'm feeling alright. And when we come to light, absolutely, I have to write.
Then I want that spirit to touch the sky, to share the love, another way to say to you hello. And I know that you make me relax, I'm feeling like a dog. Freedom give me wings, not so far the cloud. I could hear birds singing a song, flying at window. It was raining the whole day, please give me back my umbrella. I have to frown my eyes, yeah, have to see that it's real. Yeah, I felt like I fell under the spell, the Holy Spirit, the level you took me from zero to hero, the most superior. Deep, then I want to dig deeper, sort of, it must be something interior. Love is simply over there, just the right period. This is the right season, my up decision. Everything has happened for a reason. Loving you is my vision. You a perfect, beauty angel, but God is really perfect. Mashallah, sort of an architect, destiny, vices, and red shoes. Sort of a higher life, absolutely. I have to write. I swear I'll be lying, I'll like the lie is right. I swear I'll be lying, I'll like the lie. It's time and I lie. Hey, that's the same thing to B as B does to A. Hey, And I lie. lie to lie. Really coincidence. Sort of the way how the light of the candle dance. As a matter of fact, this is sort of a confidence. This feeling is growing every second, and it's tender in the intense. Of course, there is consequence. It's really abused, and abused me to attitudes, changing my attitude. The wine of the soul is gratitude. I'm getting attitude. I told you a million times, you're the one I choose. I'm not confused. It's a gift I can't refuse, and it's really used. Even the circulation of my blood is running faster. Break shoes. You don't need to ask her. We really talk about an issue. Without you, it's simply disaster. Soulmate, dream is you. I swear that is true. Absolutely, I have to write. I swear I'll be lying, I'll like to lie. Hey, that's the same thing to B as B does to A. Hey. So we already talk about that issue. The one I need, that is true. I swear that is true. Dañoo nobante, dañoo diggante, dañu nëbbante, suñu diggante. Yaa ma ne woon ñëpp jéppi war ñu jéppante, war ñu njëkkante. Dama bëgg nga bëgg ma. Boo demee waxtaanal ak sa njëgënaay, boo demee bëgg ma. Xam naa ne dootoo ma weddi di da nga dellu bëgg ma. Bëgg la nga bëgg ma, maa ngi yow bëgg la. Arif ñu noonu kooku mooy Arif vraiment sama xel dem na ci vendredi islam ndax Arif kenn du wax vendredi islam te sa xel du dem ci Arif kenn du wax Arif waaw kenn du wax Arif tamit te sa xel du dem ci vendredi islam mu doon koo xam ne aussi jàmbaar la lool di dem di représenter aussi lii di islam fépp ci àdduna bi te ni mu koy représenter aussi moom dafay islam ci anglais dafay islam ci français dafay islam ci wolof mooy Arif vraiment mu nekk koo xam ni xaritu ñëpp la xaritu islameur yëpp moo tax tey ma bëggoon ko may gars yi comme ça ñu seen xel ñu ñëwaat tuuti ci fi nga xam ni moom mooy Arif Star. Merci beaucoup Dieuwrigne kon Arif ñu ngi koy merci beaucoup kon nag bu jógee ci ki nga xamante ne moom moo di Arif dañuy ñëw ci Hamza morceau bi nga xamante ne mu ngi ko titré Foundiougne ñu daal di dem ba Foundiougne ne leen ne morceau bi yéen lañ ko jox Hamza 94.5.
viens de là où les pêcheurs font leur passage couchant. Quand la surjaune étend sa lumière sur cette étendue d'eau. Quand le crépuscule s'annonce par le muezzin qui chante. Quand cette fraîcheur marine refroidit ma peau. Je viens de Foundiougne. Cette terre remplie d'histoire. Cette terre qui retrace le passé des Noirs. Cette terre qui connaît les anciens comptoirs implantés. Cette terre de Laganoga Tabor pleine de potentialités. Je viens de Foundiougne, tel le nom donné par nos aïeux. Depuis un passé lointain, ils marquaient leur présence à travers l'agriculture qu'ils faisaient avec aisance. Ah, le tchéré et son odeur qui monte au ciel. Je viens de cette ville qui sourit au large du Saloum, cette presqu'île avec ses mangroves qui lui servent de muraille, cette ville qui constitue le socle du Sine Saloum, cette ville à la situation géographique un peu particulière. Je viens de ces géants avec une dizaine d'îles, là où les ballons constituent des virages hors normes, là où les petits jouent dans la mer et pêchent avec un fil, là où les Nyominka connaissent ses mystères et forts. Je viens de Foundiougne, la touristique, qui accueille des gens de diverses couleurs. Cette ville magique et mystique, qui montre la plage dans sa splendeur. Je viens de là où il y a une étonnante diversité ethnique. Cette cohabitation parfaite qui fait notre fierté. Cette symbiose linguistique qui est fantastique et qui justifie la force de notre fraternité. 94.5 Dakar FM kon waxtu yi jot na nee na sax kon bi ñu def rek duñu bàyyi leen ngeen déglu seen rubrique. Naam ci xol seen rubrique découverte. salaamaaleykum Dalal Salaam nuyoo bi maa ngi koy jagleel képp kuy artiste képp kuy slameur ak ñëpp ñu taamu Dakar FM comme rajo. Je me présente maa ngi tudd Mar Sow. Je suis un artiste, écrivain, slameur, poète. ñu gën ma ràññee si tur bi ñu naan King Torodo. C'est un jeune passionné de la littérature, de l'écriture et surtout de la poésie urbaine, l'art oratoire. lépp moo ngi commencé fu ñu naan lycée de Diarra si benn club bu ñu naan club de littérature, d'art et de philosophie. ñuy wax la commencé bind bien vrai que doon naa bind auparavant foofu laa am benn espace boo xam ne dinaa mën a partager li may bind chaque fois bu ma ñëwee dina am benn scène de déclamation scène boo xam ne day doon benn scène libre boo xam ne dañ fay def des déclamations de poèmes. D'ailleurs maa ngi doon def terminal S2 bi ñu bëri ñoo ngi ma doon critiquer naan lan la scientifique di def club boo xam ne ay poésie lañ fay jàngale kumba tax que j'avais déjà la passion ci club bi gis naa si ñoo xam ne ñoo bokkoon bëgg-bëgg donc je peux dire mes alter ego. Sinon la ànd ak ñoom di def des tournées dans les écoles di def des déclamations poétiques un peu par club yi dañu am relation entre ñoom ci laa gisee ay slameurs ñoo xam ne dañuy pratiquer le slam bien vrai que xamoon naa slam mais je ne savais pas que am na au Sénégal ñoo xam ne dañuy pratiquer slam xaw moo ne aussi am na ay club yoo xam ne dañuy jox ay ateliers d'écriture et des ateliers de slam si noonu la jéem am ay relations ba xam quelques slameurs ba ñu boole mag club bi ñu naan Carrefour poétique je me rappelle c'est ba ma amee bac je me rappelle premier jour ba mu fay dem lu ma gën a marqué ci la tasantele ak Alpha Route sama idole je peux dire sama yàlla na suuf sedd si kawam pour boobu dafa ñëw ànd ak ñun toll ak ñun niveau di ñu waxtaanal di ñu jox ay conseils si slam si la defee benn déclamation yamuma rek Carrefour poétique moment li ma nekk Carrefour poétique yëpp dama doon dégg di gis gars yi di partager dans le groupe ay soirées de slam fu ma dégg activité de slam am na damay dem non pas pour slammer ou pour wane sama talent mais dem pour jàng si slameur yi fa nekk dem pour xamante ak yeneen slameur ba tey maa ngi jàng maa ngi gëstu damay wax ne à chaque fois que slameur bu ndaw la ci noonu laa continuer sama aventure dans le monde du slam di def ay compétitions ay prestations un peu partout dans Dakar et un peu partout dans le Sénégal ba fin 2020 si lañ man ak samay xarit pourquoi pas ñu créer benn club dans la localité de Diamaguène Sicap Mbao on a créé le club Slamaguène dans la localité de Diamaguène Sicap Mbao. Au début c'était seulement un club de slam mais aujourd'hui c'est un club de lecture, d'écriture et de développement personnel et
Et pour terminer, je remercie Diarra et Dieuwrigne Slam et que le slam s'enflamme. Slam me gagne une plume pour tous. Merci. Merci beaucoup. Merci King Torodo man maa ngi koy bëggee maa ngi koy bëggee. waaw King moom guerrier la jàmbaar la quoi. vraiment gis naa ni slameur yi. wax dëgg yàlla bàyyiwuñu li nga xamante ne moo di seen mbatit. ak seen boor. gis naa ne ñoom dañuy delluwaat. gëstu ko. et c'est très important. dëgg la surtout ma nag comme moom barki démb rek. sama jarbaat dafa ñëw ni ma tonton ay slameur ñoo ñëwoon sama école. mu ni ma slameur yu mën a slam. ma ne ko lu ñu tudd mu ni ma King Torodo ak ki nga xamante ni mooy Kéba. donc sama xol sedd lool buñ demee ñoom bay dugg ci école yi def slam di fu dugal slam bi. donc lu am solo la. te keroog aussi seen événement bi nga xam ni moom lañ organisé fekk nañ fa papaam. donc mu waxtaan ak ñun ci slam yokk ñu lu baree bari ci slam di ñu xamal ni moom li ñu bëgg rek ci slam mooy que xale yi di gën di jàng. maanaam buñ bàyyi seen jàng buñ foowee seen jàng waaye lépp luñ bëgg ci slam bi rek dina leen ci jàppale donc loolu yëpp nekk mbégte yoo xamante ni mbégte bu mag a mag la si ñun ñi nga xam ni ñun ñooy dund ci slam bi King Torodo bravo Joe. merci beaucoup King Torodo waaye dañuy ñëw ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci mbaalu jokko yi lu mel ni ki Facebook Abdou Kébé. waaw ndeysaan mi ngi xool ak ñun ñu koy bëggee moom Abdou. kontaan nañ ci yow ñu ne kon nag ñu partagé rek parce que mooy force bi plume Diaslama ñu ngi koy ziar merci beaucoup. dégg nga waaw kay mi ngi noonu ñoom ñëpp ñu ngi bëggee vraiment kon merci encore une fois kër yaa ngi dem ba yëkkati leen kër yi kon ci kaw ñu bëggee parce que slam la ci xol la kon ñun ñi bëgg slam ànd doog ñi nga xamante ne ñoo bëgg slam ci seen biir xol ak slameur yi parce que lu nice la ñuy def ñu ngi xamal tey ñu bëri li nga xamante ne moom moo di seen mbatit parce que di nga gis koo xamante ne mi ngi Fuuta wala boog nga gis koo xamante ne tey mi ngi Foundiougne tey mu wax la li nga xamante ne moom mooy Foundiougne wax mag ya nekkoon foofu ak la nga xamante ne noonu la Foundiougne di dundee ak taxawaay ba ñu am vraiment je dis chapeau. Merci encore une fois Plume ñu ngi koy bëggee bu baax a baax waaye tamit Nabou Nana mais kooku ñu ngi lay envoyer plein de bisous. vraiment Nabou ñu ngi koy bëggee. waaw Nabou moom vraiment moom dañ koy bëggee lu bare vraiment di ko wax lépp li nga xamante ni mi ngi koy def lépp li nga xam ni aussi mu ngi koy dund ci slam bi rek. ci xolam. mi ngi yegg si suñu xol yi fii ñu nekk daal. kon sax man fi ma toog dama leen di naan baal ma daal di fëgg kër yi jox leen ko ñoom tamit. ci seen bopp bu baax a baax a baax. naan leen vraiment kontaan naa William moom tamit. waaw William moom beneen affaire la William xam naa dinañ ko. kii di Plume Diaslama moom tamit mi ngi ci biir. waaw Plume. ñu ngi lay bëggee gars yi yéen ñëpp di ngeen fi jaar te takk bés a ngi ñëw ku ci nekk war a toog ci plateau bi. incha allah vraiment slam nañu ne ca kaw ca kanam mais balaa boobu nag. damay wax seen émission slam ci xol mi ngi am mardi bu jot. waaw mardi bu jot ban waxtu. waaw maanaam 19h30 ba 21h30. saa su ne fii ci Dakar FM. 94.5. seen émission slam ci xol ak Dieuwrigne Slam. ak Mame Diarra Slam. ñu fas yéene ànd ceeg yéen chaque mardi. ngeen ñëw rek ñu slaamandoo di slam di dem. programme yaa ngi ñëw ci kanam. waaye fii rek. looy tàggatoo ak ñoom. waaw li may tàggatoo ak ñoom rek mooy slam. yoon la bu ñu tànn. yoonu xóotal sa xalaat. ñu ni dëgg bu ci bañ ko la faat. leeralal sa baat. lépp loo wax nga mën ko waat ëllëg nga mën ci dellusiwaat. lépp loo wax nga mën ko waat ba ëllëg nga mën ci dellusiwaat. fii ci 94.5. ki nga xam ne moo nekkoon ci xarale gi doon def liggéey bu rafet bii. waaw kookooy Ndaali suñu xarit suñu copain suñu doomu ndey. kon jeex na mais léwal bi nag ba léegi nii ñëwul de. gars yi xam nga da ngeen doon gis lëwal bi ñu tegee fii. waaw gars yi mais nag Ndaali nag moom gis ngeen ko moom xoolal ay affaire am yu baax la yor day teg lëwal da koy lëwal nag ba fajar. day togg di ataaya. dafa baax. affaire taalibe la koy def affaire Baye Fall la koy def. kon maa ngi koy naan bégee di kontaan ci moom bu baax a baax vraiment di ko jox cër. merci beaucoup merci encore une fois 94.5 Dakar FM la radio bonheur seen émission slam ci xol Dieuwrigne Slam. Mame Diarra Slam. bu ngeen ñu déggatul ñu leen di jox dig
daje waaw beneen talaata talaata incha allah incha allah gars yi merci beaucoup